Poilano hambai lamsogo ani YouTube channel o, tei ani YouTube video naitongnai joto khapangni takhuk bukhuk songno khagam yaphalo. Hinkhe ang tabuk nongni bagwi arobo kaisa video toi phai tongkha. Obo wngkha jeta YouTube video ni thumbnail photo bai khe set khainai. Ba baksa baksa borok hino je YouTube video ni profile photo bai khe set khainai, aikhe hinbo swngo. Kintu ba obono YouTube video ni profile photo hinya, obono hino YouTube video ni thumbnail photo. Khe YouTube video ni thumbnail photo ba bai khe set khainai video ni upuro khe phaidi chwng tabuk nailainai. Khe YouTube video ni uporo jeta thumbnail photo lagainai thangkha khe poila chwng tabuk Play Store ma thangnai. Play Store chwng ta click khaikha. Play Store click khai saka go naidi. Saka di chwng ta ma swinai YT, YT Studio. YT Studio eba khe YouTube Studio no hino shortcut bai YT Studio. Hingke YT swikhe naidi YouTube Studio phaikha. Bini uporo click khainai. Bini uporo click khaikha hingke naidi tabukno uninstall hinkha kha, injang open hinkha kha. Ani uninstall open hinkha mani karon khai i apps no ang already download khai pejak. Khe jara nok jodi download khaijak hinkhe sakang omo hai khe Play Store habo i apps no download ma khainai. Khe download khaimani pore hinkhe naidi ino open no ronai. Open no rokha hinkhe da YT Studio khulukjai tongkha. YT Studio khulukjak hinkhe naidi, jemon ang kaisa photo, ang thumbnail photo lagaijaya jeta ani video tongo. Ani video kaisa tongo thumbnail photo lagaijaya, ang tabuk bono thumbnail photo set khai phunuknai ba save khai phunuknai, video ni uporo thumbnail photo save khai phunuknai. Hinkhe tabuk naidi ang kaisa jemon ino naidi, imo i video no ang tabuk thumbnail photo lagainai i video ni uporo. Kaisa kok muitu larwkdi, YouTube video ni uporo thumbnail photo lagainani thangkha hinkhe YouTube nini poila nini YouTube account verified khaina nangnai. Khe YouTube account bai khe verify khaina nangnai, oboni bang video banaijak, obo ani channel o tongo, naidi ino saka go nok nukkhana ino, ino naidi YouTube channel verified hi ang kaisa video banaimani tongo, obono sang play khai naidi nok bai khe YouTube account verify khaina oro play khai khe nok nai mannai. Khe YouTube account ani to verified khai pejak, oboni bai ang ta thumbnail photo lagainai, khe thumbnail photo lagainai khe ang ta video ni upore click khai khe naidi. I video ni upore click khai khe hinkhe tabuk naidi, ani khe khulukjakha, hinkhe ino video ni saka go naidi kolom ba pencil markha tongo, pencil ni upore click khainai. Pencil ni uporo click khai khe hinkhe tabuk mai khe guraijakha, hinkhe aro naidi video ni saka khe aro kaisa pencil je nukjakha, o pencil ni upore click khainai. Khe click khai khe hinkhe tola naidi custom thumbnail hin tongo, custom thumbnail ni upore click khainai. Custom thumbnail ni upore click khai khe hinkhe ang jeta edit khai tonmani tongo photo, hinkhe nok abar YouTube thumbnail photo ni bagwi bai khe edit khainai, obo ani video tongo, nok ani video nai mannai, hinkhe mugo jemon ang tabuk o video ni bagwi jeta ang thumbnail photo banaimani, khe ang tai photo no ang tai set khainai, hinkhe video ni photo no ang tai lahorkha ani file ni add khaiwi, hinkhe injang saka naidi select tongo, select ronai, select roi paikha hinkhe save ronai. Save rokha hinkhe obo tak save wngwi tongkha, save wngwi tongkha. Mwtabuk naidi o video ni uporo thumbnail photo lagaijakha. Khe ar kaisa ang taising unlist khe je download romani, obono ang injaga di naidi public rojiyakho, public rokha hinkhe tabuk in video no jekunu borok nugwi mannai. Hinkhe tabuk naidi ang save khaikha, taising thumbnail photo save wngyakho, aro waisa ma ronai. Thumbnail photo save wngyakho, hinkhe aro waisa hai khe edit khaiwi add khe lahorkha. Hinkhe tabuk ani thumbnail photo wngkha mo kisisa disturb wng tongkha. Imo wngkha ani thumbnail photo. Tei ang thumbnail photo add khe lahorkha, select rokha, save rokha. Save rokha hinkhe tabuk naidi ani thumbnail photo ani video ni uporo click mane lagaijakha, save wngkha. Khe ang tei back lahornai, back lahorkhe naidi o video wngkha jeta mo taisingo injaga di thumbnail photo kwrwi tabuk thumbnail photo show wngkha. Kaje obo hai khe YouTube ni uporo, YouTube video ni uporo thumbnail photo lagaio ba baksa borok khe profile photo ba profile photo phano hinmano, profile photo lagaio video ni uporo. Hinkhe kaje aswkno, hinkhe ta sara oboni bede bo YouTube video ni kwbangma related ang video banaijak, nog nai mannai. Hinkhe ino jemon thumbnail photo edit hin tongo, naidi saka o nog nukha na thumbnail photo edit mane o jang kesa sakang je thumbnail photo set khe mani, obo hai photo banaina thangkhe bare bare khe banaina nangnai. Obo ang video banaijak, nog oro thangwi click khaiwi, oboni upor click khaiwi nai mannai. Khe kaje aswkno, jotono hambai. Ani video no chajai tongkhai ba, eba khe ani video nongno help khai tongkhai, kaisa ani video no like rwdi, ebong ani channel o kataloi tongkhai kaisa subscribe khaidi, jotono hambai.